Selamünaleyküm. Hacer'in Lezzetleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için muhteşem bir ekmek tarifi vereceğim. Evinizde fırın poşeti varsa bu tarifi kaçırmayın. Hem çok kolay hem de çok lezzetli oluyor. Öncelikle hamurumuzu yoğurmakla başlayalım. Kasemize 1,5 su bardağı suyumuzu alalım. Kullandığım bardak 200 mililitre. 1 tatlı kaşığı tuzumuzu koyalım. 1 paket maya. Yaş maya kullanacaksanız yarım paket yeterli. 1 tatlı kaşığı bal. Bal yoksa şeker de koyabilirsiniz. Kaşığımızı sıyıralım. Bal içerisine yakışıyor, lezzet de veriyor. Unumuzu ilave edelim. Spatula ile karıştıralım. Bu yöntemle evde ekmek yapmanız çok kolay olacak. Sürekli çat pat fırına gitmeyeceksiniz. Hem lezzetli, katkısız. Spatulamızı çıkaralım. Elimizle yoğuralım. Hamurumu toparladım. Gördüğünüz gibi yumuşacık bir hamur oldu. Kıvamını görüyorsunuz. Pürüzsüz bir hamur. Üzerini kapatalım, mayalansın. Hamurum mayalandı. Yarım saat süre yeterli. Puf puf kabardı gördüğünüz gibi. Masamızı unlayalım. Hamuru masamıza çıkaralım. İçe doğru katlayaraktan hamurun havasını alalım. Bu şekilde olursa daha güzel olur. Daha tekrar kabarması güzel olur. İki beziye ayıralım. Ekmekleri küçültmek isterseniz 3-4 beze de yapabilirsiniz. Öncelikle hamurlarımızı bezeleyelim. Bir tanesini kenara alalım. Diğer hamurumuzu açalım elimizle. Açarsak da hafiften unlarsak daha güzel olur. Hamur elimize yapışmaz. İçe doğru katlayalım. Parmak uçlarımızla bastıralım. Esneterek katlayalım. Beze haline getirelim bu şekilde. Kabarması daha güzel olacak. Kat kat olacak içerisi. Bezemizin bir tanesi hazır. Diğer bezemizi de aynı şekilde açalım. Hafiften elimizle genişletmemiz yeterli. Tekrar içe doğru katlayalım. Parmak uçlarımızla bastıralım. Beze haline getirelim. Yuvarlayalım. Bezelerimiz hazır. 2 tane fırın poşetim. Benim fırın poşetim birazcık küçük. Büyük olursa daha güzel olur. İçine unlayalım. Diğer poşetimizi de aynı şekilde açalım. İçine yağ dökmeyelim. Sadece un serpiştirelim taban kısmına gelecek yere. Hafiften unlayalım. Fazla un koymayalım. Poşetlerimize koyalım bezelerimizi. Üzerine de un serpiştirelim. Üzerlerine de un döktüm. Üzerini kapatalım. Hamurumuz mayalansın. Bu şekilde tepsi mayası da çok güzel oluyor. Ekmeklerimizin daha puf puf olmasını sağlıyor.
Görüyorsunuz çok güzel kabardılar. Poşetin içinde olduğu için daha çabuk mayalanıyor. Üzerine çizik atalım. Bıçağımız keskin olursa daha güzel olur. Çizik atarken bastırmayalım, havası inmesin. Poşetimizin ağzını kapatalım. Poşeti kapatırken tamamen sıkıştırmayalım. İçinde çok boşluk kalsın kabaracağı için. 200 derecelik fırınımıza verelim. 25-30 dakikada pişti. Çok güzel kızardı. Nar gibi kızardı. Fırından çıkarttıktan sonra poşetlerin ağzını açalım. Yoksa içi nemlenir, ıslanır ekmeklerimiz. Ekmeklerimizin poşetlerini çıkardık. Görüyorsunuz yumuşaklığını, pamuk gibi oldu. Bu şekilde yapıp dondurucuya koyabilirsiniz. Çıkarın. Sıcak sıcak taze taze tüketin. Ekmeğimizi dilimleyelim. İçine de bakalım, doku testi yapalım. Ekmekleri dondurucudan çıkardıktan sonra ısıtabilirsiniz. O şekilde de sıcak sıcak tüketebilirsiniz. İçini görüyorsunuz, pamuk gibi oldu. Evet arkadaşlar, videomu buraya kadar izlediyseniz beğenip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açarsanız güzel tariflerimden haberdar olacaksınız. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Afiyet olsun.